Kardom don marli. To tangte pini abangke Microsoft Excel alomso chethan thulonang. Lasi aphrangsi lapu select nangpo hedi, select detlo pulo tangte lapu border click nang. Border dedet ta chok, border dedet non clear det nang hedi. Laso apor clear thu det nang ho. Clear pulote ladak clear format hedi, clear det nang, dak tok nang hedi, dak example ke non abangke 1 tok-etlo hedi. Non 1 tok-etlo pulo tangte laso 1 pen non 20, 30 an pulo tangte laso apot vung thu det nang, la vung thulo pulo tangte la serially vangpo, lasi pa control berhet nang, control pen pu mouse na abangke left dei. Lasi lapu select nangpo ho, ko-an ma kevung nangji nangli. Ya non example ke ne 50 an pipo ya. 50 an hedi ya. Lasi la 50 an abang non punat abang ko-an ma ho, dak kepathe kepa-ongji abang pu select det nang hedi. Select lo, select det pen lote dak table select nang hedi. Hedi, anke dak athaksi abangke dak ke serial number pu tang nangpo, yes, serial number hedi. Anke lahai along abang name pu tame tokmelo. Dak abangke name pu tokmelo. Anke name pu tokdetlo pulo tangte lapu select nangpo ho, pu pathepo, pabipo, lapu select po hedi. Lalo, lapen anke dak la pinilo mati ho, laso line ta border ko pini det nang ho, border clean det nang hedi. Anke dak abang kopipi ma amen tok nangpo hedi, example ke mango pu tame hedi, mango, lapen te orange hedi, lahai tame pu tokmelo hedi. Anke laso orange pu jokthot pu pavanji pulote same lapu control ber nangpo, control berhet pen punat mouse abangke left ber nangpo hedi. Anke la thot chevang hedi. Anke laso orange pu ta thot thot lo, la ta pu control berhetpo. Anke mouse left berhet pensi lapu vanpo nangpo hedi. Lalo hedi. Anke amen abang mate lahai type nangpo he, type nangpo lalo. Anke jo laso abangke jodi middle bi kong nang, dak middle pulote lalo hedi. Lalo anke pabichet tame, pabichet nang hedi. Lalo. Lasi dak abangke lalo. Anke non example abang dothulang, non abangke dak hedi ho, number abang tonang. Number 23, 35 hedi, lason he. Lason tok nangpo yo, ajat a number tame hedi, dak abangke number pu nang hedi, number tok nang. Number hedi, number pu tok nang, sonsi hedi, number tokpo, ko-an ma hedi, nangli. Ko-an ma son tokpo, son tok lang. Anke la kaprek kaprek number yu mati hedi. Son tokbom nangpo ho. Sonsi hedi, la 50 an tok nangpo. La 50 an. Lason hedi. Non la 50 an do mati hedi, la 50 an adhal remove det nang. Non ma 20 an hisap mate la 15 an hisap pini det nang hedi. La-an det abangke la-an abang clear det nang. Lasi ladak abang clear pu nang ho. Clear pu ladak. Ladak abangke anke delete over det nang hedi. Choklo. Anke non abangke anke dak hini abang jok det nang hedi. Dak abang 44. Dak abangke 66. Anke dak abang. Anke la total la middle selam det nang ho, middle pulo tangte lalo. Anke la total kaselamji pulo tangte dak ho, isi trick abang equal pu nangpo, equal pulote SUM, sum pu nangpo, bracket, anke ladak bracket ber alo mati hedi, anke mouse abang pu select nangpo hedi, dak an pu close bracket. Close bracket detlo pulo tangte enter berpo. Anke ko-an ma che. Anke isi labangke hala ne formula abangke lalo mati hedi ho, ho lake ne athak tok hedi. Anke la delete pong nang ho. Delete pong nang, anke isi trick abangke lalo hedi. Ladak pen do mati hedi, la hedi, dak auto sum pu do ho. Dak ho, ladak ber nang ho. Anke enter philo lake, yo, chevang philo. Ko-an ma dak total number ke dak chevang. Non example ladak ongpik mati hedi ho. Ho dak abang ong, Lasi abangke ongpik di, 6700 dokok mati di. Non la angko la paprai lam nang de ho. Dak abang 77 tok chonai. Ora chekom ta le di. Si chekom di. Angko dak tame pabat krang nang di. 555 nang di. 60. Alo, dak abangke angko 55 pilo pulo tangte. Chekom di. Lasi automatic lo labangke, lasi hini number a-trick do, lasi pini abangke la-an chotlo, tangte arni kaprek chethan thulonang, do-o lang, lasi nanglitum subscribe thuntha, lasi kaprek kaprek ne nangpaklang thubomji, tangte pini ke la-an chotlo.